Dawqtaq maqdaef arlawr, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer uqshawq yawshuif, nanrma yawshaef lafkhoer tiqkawv lof-aer par dzoer larkar-eu arlawr. Iqnan nar-aq, bartiq 11 arlawr, ghoeqsiq siq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer par dzoer lar ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or arlawr, yawqjawq navluf aqyawf jawr aqyawf-aer yamawr dzoer-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae mae laer, yawqghaq navluf-anr bae heulof-aer bi gaq mawf mir-a arlawr. Laqkhaq caer mir-a. Aqkaqzaq-euq ghanrcae, Aqkaqzaq-euq dawq, Aqkaq-euq dawq ngae ngae-aer Miqyaer-anr bae yajaceuq-eu lof-aer arpoeq khav-eu jeq maqpar jav mir-a arlawr. Ghawqmya ghaq yawqha-euq dawq yawqha siqnya-eu khoer yur-awr nae, Miqyaer-euq dawq Miqyaer-anr jaceuq luf mae arlawr. Jawrnan ngae nan de arlawr. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf khawf arlawr, aqduimaf-euq Aqkaqzaq khawfni arlawr, Aqkaq dawq ngae ngae-aer, Aqkaq-euq dawq nae tiqkawv lof-aer yangaeq-eu nya. Tiqpav nar ngar Aqkaq dawq 90% ngaeq-euq ma arlawr. Kawvlawr dawq ngaeq-eu navmaqtser de arlawr. Heugar nawmaf naeq-aer ngaeqcawq ngae tiqjawr, iqnan ngar dawq ngaeq ngaeq lar-euq heu-aq, aqyuif aqnyir deuq arlawr, tiqjeq bisiq nya mawf-a arlawr. Aqjeq mirnae Aqkaqzaq-euq-anr bae lan taef ni Aqkaqzaq-anr bae maeq-eu laer, Aqkaqzaq-euq-anr bae gardanr bitsoeq-eu laer ngaeq-eu ma arlawr. Myavni tiqpav arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Aqkaq-euq dawq nae ngaeq-awr Aqkaq-euq lof-aer bi ghovshaw-awr nae Aqkaq lof-aer daef-awr, aqduimaf-euq Aqkaq-euq daefjeq daefkawv lof-aer bidaef dovlaf-eu heu-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jawqghaer khoer bidov lar-eu gharduq tiqkawv lof-aer nawmaf naeq-aer yadzoer-eu mir-a arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or arlawr, iqnan aqduimaf tiqjeq sar tiqjeq yadzaw davlef-eu heu arlawr. Aqyawf jawr aqyawf dzaw-eu heu beugar mae de arlawr. Yawf jawr aqyawf dzaw ngaq naeq-aer jawr yawjawr navluf beugar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf jawr aqyawf ngaq-anr bae bingaeq naeqlaf-eu heu, Miqyaer aqyawf binoeq dovlar-eu mirnae ngar heulof-aer ngaeq nya-euq ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae tiqkawv lof-aer ghaq yur mawf iqnan deuq nar arlawr, aqdui yawqghaq aqdui yawdaef bidaef-euq heu-aq, Miqyaer-euq gharduq gardanr bitsoeq-eu laer yawdaef bidaef-euq mae laer lawr. Aqdui yawdaef daef-eu bidaef lar-euq heu-aq, aqdui aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq ghaq, aqyawf-euq sarkir bikaq mir-eu gharduq yawdaef bidaef lar-euq, yawdaef bidaef naeqlaf-euq nga laer siqlar nga ma arlawr. Nar teumirnae iqnan garkawv heudeuq tiqkawv lof-aer aqja-euq siq khoer arlawr, guiqlanq tiqpov shar-awr nae pawqle kar-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-anr bae ciqpoeq ciqgor ma de, guiqlanq huiqdui dui ma. Iqnan khawfni jawrnan tiqnan keuvlar hawr nae, iqnan nawq-euq dawq ngamaf tiqkawv lof-aer yaja sawr-eu heu-aq, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Ngamaf yadaef yajawr saf ghawrnya, iqnan keuvni heulof yajawr-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae yajawr-eu ma. Teumirnae iqnan ngamaf yaja sawr-eu garkawv heu nar, iqnan ngamaf-anr bidaef naeqlaf-euq khoer-aq, nawq-euq gharduq sarkir bipyeuf-eu laer bidaef naeqlaf-euq nga laer mawrlar-euq nga. Aqda-or, teumirnae Aqda-or, iqnan ngamaf yangaeq yatmr heu, ngamaf-euq nuikhanr ngamaf-euq nuinoeq maqngeur-eu, nawq nae bifnaeq laf-euq nuikhanr ghae-awr nae aqli yangaeq ghae ngae tiqjawr, aqyawfmaf narhaq geuf-awr nae ngaq-euq gharduq ngar tiqdanr bitsoeq ler ma laer, Miqyaer nawr ngamaf-anr bae arpyar daqtaq-euq lof-aer ngaq ha gardanr tsoeq ler-eu sarkir pyeuf-eu nawq-euq zaqmiq zaqyo deuq bipyeuf naeqlaf guiqlanq huiqma laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-eu guiqlanq shaq ma. Aqmeq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, iqnan aermawf-eu tiqjeq de arlawq. Aqdui sarkir bikamq-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr kur-euq mae. Aqdui sarkir bipyeuf ni gharduq Miqyaer aqdui-anr kur-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, de irkanr lafkhoer ghawqmya jeq jav-eu mae. Arlawq, maeqtsoeq ghawqmya kanr arlawq, nar, ghawqmya jeq irkanr lafkhoer aqcawq nae aertaq-euq gar jav nga. Mrmyawq aqdirmaf-euq irkanr jav-eu heu ghawqmya pov, arlawq, aqdirmaf har zeur laf-euq jeq maqzmq ni jav nga laer heulof-aer aerdov taq nga. Har jav-eu jeq heu, aqdirmaf-euq irkanr har jav-eu jeq heu maqzmq ni ghawqmyani jav nga laer, 20% zmq taef nga laer aer nga. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, Ngar nawmaf-anr bae heulof-aer narhaq mawf nya. Iqnan aqdirmaf tiqjeq-aq nav irkanr yur urlaf ngae tiqjawr, aqdirmaf yageuf-eu paq laer yur urlaf-eu tiqdeuq-aq nav jawr-a. Zaqzmq dur laer yur urlaf-eu tiqdeuq-aq nav jawr-a. Hawr-eu aqkar ba loq lar mae laer yur urlaf-eu tiqdeuq par jawr-a nar. Khoernar, maqzmq lawq-awr khawfni irkanr bijav-awr nae, irkanr bijav-eu nar, aqjeq laer-eu khawfni tiqdanr tiqjeq-aq tsoeqler taef-a laer, tiqghaq nar khawfni bif ir-eu gharduq yurlaf ma laer, yur yur yurlaf nar irkanr kanr lanq-aer shaqbyan jir taq-awr nae, 10 khof dovle khawfni maqzmq ni mrmyawq tiqjeq-aq nav par jav-eu mae nar. Aqyuif aqnyir deuq-a lawq, yawqjeq navluf aqdirmaf yurlaf ngae, maqzmq de laer noeq-awr nae tiqghaq-iq maqyur laf ya. Maqzmq de laer aer nae tiqghaq-iq maqyur laf ya. Nar teumirnae, iqnan aqdirmaf yawdaef daef-eu lafkhoer daef-a lawq, aqjeq maqkaq, aqduimaf haerlaf-euq nar, gardanr bi tsoeqler-eu laer haerlaf-euq mae. Ngaq-anr bae naqsuiq-eu bae yawma-aer yale nya. Nar, pardmq teu ghawqmyani jav de, ghawqmyani paeqtanq paeqtanq laer ghawqmyani jav de. Aerkhawf pardmq tiqdmq maqnar, ngar zeurlaf-eu maqgui laer maqnoeq ni ngar zeurlaf-euq maqngeur. Geuma laer noeq-awr nae zeurlaf-euq, iqnan keuvni aqlaf maqtoeq civ ler ni zeurlaf nar baftaq nar, iqnan keuvni jav-eu pardmq tiqdmq nar jav. Teumirnae yawqjeq navluf aqduimaf jav-eu khoer gardanr bi tsoeqler-eu laer bijav-euq. Iqnan nawr aqjeq-anr zmq ir le laer sharnoeq nar, heujeq khawfni zmq par ghae, heujeq ni zmq par ghae. Nuikhanr baqda mirnae irkanr byanlar. Aqjeq nga, nuikhanr baqda mirnae irkanr byanlar-eu ghawqmya jeq jav. Maqya zmq khawf yur laf-eu. Aerkhawf ni iqnan ngar garkawv heudeuq-anr bae landaeq ni ngaeqkeuv-eu maqngeur. Iqnan Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae ngae, tiqnan Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae ngae noeqtmq taq-awr bae-euq mae. Noeqtmq taq-awr bae-euq mae. Mirtsaq khoertav armyav lam ghaq jawr nga laer ngeur nar, 7000 lam ghaq dawqpae ni jawr-eu mae. 7000 lam ghaq dawqpae ni jawrgar, Miqyaer siqnya-eu aqcawq nae aertaq-euq 4000 lam dawqpae ni jawr nga laer aer-eu mae. Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr nae, 4000 lam ghaq dawqpae ni. Arlawq, aqgeu jer aqgeu jeq lanr nmr-aq, ngaq jir ni teu nar maqyaer jaer taq lawr laer maq lavpav taq. Aer-eu lof-aer khawf jeq-aq, Miqyaer ardanq bae-eu ghaq-anr bae ngae nae, aqyawf-euq gharduq gardanr bi tsoeqler-eu laer, arlawq, aqyawf-anr bi jaceuq-eu laer bae-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ngar nawmaf-anr narhaq nya. Iqnan nawr yawdaef daef-eu gharduq lafkhoer, heulof-aer ma de. Iqnan nawr ngar yawdaef daef-eu gharduq lafkhoer, aqcawq nawq-euq gharduq bidaef-eu hawr-eu, aqcawq nawq-euq gharduq bidaef-eu hawr-eu, nawr aqcawq-euq gharduq daef-eu aqgeu jeq myaq dzaeq nya laer ya narhaq-eu jeq pyeuf. Ghawqmya pawv bawliq deuq, pyurshuir jav-eu deuq, ngaq-euq gharduq bidaef le laer pyurshuir bif-awr nae, nawq-anr bae gar bimr naeq-eu tsawrhaq-anr bae aqcuiv cuiv noeqmawr ir sheq. Iqnan ngar pyur arlaq-anr nae ur nga, ngar ur ma laer aer-eu maqngeur de, jawrjeq majeq daeq dza le. Iqnan ngaq-euq pyur arpar lam-anr nae ur nga. Ngaq-euq pyur gar ur-eu heu gardanr bi tsoeqler-eu gharduq, nawr pyur bae ya zmq-eu mae. Aer-eu lof hawrkhawf, ghawqmya ghaq pyur nae bi ymq-euq mirnae, ghawqmya ghaq ghawqshaq shaq-aer ghae-ir taq-aer jawr-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq mawf-eu tiqjeq nar, iqnan nawr aqgeu jeq povmawr laf nar, gardanr bitsoeq-eu laer nawr yur ur laf-eu lof-aer, nawq-euq mawrdo aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu hawr-eu, aqcawq nawq-anr gardanr bitsoeq larni bidaef-eu tsawrhaq pyeuf de laf laer, yawqha yawqha yashar noeq-eu mae. Teumirnae ngaq-euq gharduq nar, ngaq-anr beulof noeq mir-a-iq, ngaq-euq gharduq de, noeq-eu aqjox noeq nga laer ngeur-eu nar, ngar nawq naeq-aer jawr ngae, ngaq-euq gharduq nawq-anr gardanr aqjeq tsoeq nya laer nawr maqaer naeqlaf nar, ngar nawq naeq-aer daef-eu maqgeur ya. Yawdaef daef-eu lafkhoer, aqcawq-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq nga laer yawqhar yawqha yashar noeq-eu tsawrhaq yapyeuf nga. Aqcawq aqdui-euq yawqha-euq mawrdo-anr bae gardanr bitsoeq de laer, yawqha nae kur ur laf-awr nae bidaef-euq lof-aer, ngar jir ni aqcawq-euq gharduq gardanr aqjeq tsoeq nga laer yawdaef daef-eu tsawrhaq yasiq nya yapyeuf nga. Ghawqmya ghaq, aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, aqcawq-anr myawqkhaer khaer nya gar nae, aqcawq-euq myawqkhaer maqghov nya-eu tsawrhaq jawr-a. Aqcawq-anr bae shar nya gar nae aqcawq-anr maqbif nya-eu tsawrhaq, aqcawq-anr myawq yurlaq-ir gaq-ar nae aqcawq-anr bae maqpar khofnaeq-eu tsawrhaq jawr-a. Teumirnae ghawqmya pov aqduimaf yashar noeq lar-eu garkawv heudeuq nar, yawmuiq paq yashar noeq lar nga. Ngar yawdaef daef-eu heu, aqcawq-anr gardanr tsoeqni aqjox-aer daef paq nga laer, hawr-eu aqcawq khoerghaq ngaq-anr bae gardanr aqjeq tsoeq lar nga laer taef-aer sharnoeq maqngeur. Aqyuif aqnyir deuq, yurduq tiqkawv lof-aer Beqtuvluv-euq sanqbof lawq, hawjeq lawq, Maqtaeq deuvma yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer tiqpov gui-awr nae aqduimaf narhaq lar kar-euq. Aqjeq laer aertaq nga laer ngeur nar, iqnan ngar aermawf-eu tiqjeq de, aqdui sarkir bi kamq-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr kur-euq mae. Aqyawf-euq garkawv bi jamaeq-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr kur-euq mae. Teumirnae jawrnan maqsiq nya-eu tsawrhaq taq pyeuf. Teumirnae aqjeq nga Jarlif maqgui haw-euq tsawrhaq taq pyeuf. Jarlif gui haw-euq tsawrhaq taef-aer khawf taq pyeuf. Aqjeq laer nga laer ngeur nar, aqnyaf nmrmaf ngaqshaq nyaef-eu, de, aqnyaf nmrmaf ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq mae. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Ngar nawnyaf nmrmanr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer, Yeqsur aqnyaf nmrmanr aernaeq-euq mae. Beqtuvluv, de, Beqtuvluv hawr-eu Sirmoq aqha nyaf, de, ngaqshaq nyaef nyaef-aer jawrgar Sanqpaq Yeqsur Kali, aqjeq nga nar, heu nyiq ghaq nar ngaqshaq nyaef nyaef-aer jawr-a. Tiqnan keuvle ngae tiqjawr, ngaqshaq heu navnav-aer nyaef kov laf-euq 20 30 khof nyaef laf-euq khoer, tiqnan keuvle ngae ngaqshaq maqnyaef mi nyani, Sanqpaq Yeqsur Kali ir ngae tiqjawr, Or, saqlaq-or laer, ngamaf mircif mirlan-aer ngaqshaq nyaef-euq lawr khawfni, ngaqshaq tiq mawr-ir maqnyaef za-aq siq ler laer aernaeq-aq, zanqler paq-aer ghae nga garkawv heudeuq mar mar aernar, dzeurlaf ngae jawr, dzeurlaf ngae-aq ngaqshaq nyaef ya nyaef ya jawrgaq nae Yeqsur Kali oe-eu khoerngae nan-aq, maqnyaef zani jawr nga. Aqjeq pyeuf-ir-aq, ngaqshaq aqgar ir jir-aq, maqpar or-ir-aq laq? Lan gui-ir maeq-aer laq nar, lan gui-ir-eu maqgeu, lan laer gawrnyaef maqngeur-eu beu, iqmalavshav-anr nyaef nyaef-aer jawr-eu beu. Iqmalavshav-anr bae ngaqshaq maqur ni maqpyeuf-ir nya-eu mae. Aerkhawf pyeuf-ir nya nga laer mawrlar-euq khoer-aq, Miqyaer-aq janrnya nga. Maqjav-eu jeq lavjav-eu Miqyaer, jav-eu jeq lavbyov-eu khawf Miqyaer. Ghawqmya ghaq garkawv deuq ngae nar pavnaq-aer jav. Maqjav-eu deuq-anr bae lavjav nya-eu khawf Miqyaer, jav-eu deuq-anr lavbyov nya-eu khawf Miqyaer. Nar-aq teumirnae iqnan aqduimaf Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Miqyaer-euq gharduq mr nar, dawq ghofdov-eu nar, Miqyaer aqdui-anr bae biflaf ngae, dawq ghof maqdov ni bifnaeq laf mae laer noeq mir-a lor. Miqyaer-anr bifkhof-eu jeq, Miqyaer-anr damq khof naeq-eu jeq, Miqyaer-anr bae aqjeq nga, Miqyaer-euq gharduq sarkir pyeuf-eu jeq dawq ghofdov nar, Miqyaer nawq-anr tiqjeq-aq nav bifkhof laf ngae, dawq ghofdov mae laf laer nawr yawqhar yawqha narhaq sher. Nawr heubar lar meuq-anr ya ir nga nar, yawkhaer nar, nar maqkhaer nya laf, aqcawq laer smq bof mqdzawr gor taq beu, dawq ghofdov. Ngaq-anr taev khaerlar mae. Yawqha zaq-anr bae khaer ir ngae tiqjawr khawf, dawq ghofdov. Nawqda nawqma nawq-anr tiqjeq-aq nav bif-eu khoer, bif-eu khoer dawq ghofdov paq-aer ghae mae laf. Nawr aqyawf-anr bae tiqjeq-aq nav mrnaeq ngae dawq ghofdov nar, dawq ghofdov nar, teumirnae, aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan aqjeq nga-eu nar, Beqtuvluv aqyawf ngaqshaq nyaef-eu lafkhoer maqnyaef minya-eu mirnae, arlawq, Yeqsur Kali nae tiqpov nyaef-ir siq, khoerpav ir jiv-awr nae yadzae-ir siq-aer nya, urlar-euq mae. Iqnan ngar urlar-euq maqurlar-euq garkawv maqngeur-eu. Iqnan Beqtuvluv aqha nyaf maernmr-eu, aqyawf-euq aqcir, aqyawf-euq mrjeq mrkawv-eu yabyaer-eu arnan keuvlar taq hawngae, maqsiq, ngaqshaq khawf nyaef, guiqlanq dawq khawf maeq, tiq nga tiq par peumlar-euq nga nae, nga tiq par myaqlar-euq nga nae, aqnyaf nmr-aq ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq mae laer aertaq nga gar, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Ngar nawnyaf nmr-anr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer, Yeqsur aqnyaf nmr-anr aernaeq. Tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer, nawr siqnya ma laq? Nawq nae mrkhawv laf-euq 20 30 khof byanlar-euq khoer taf laer, ngaqshaq maqpar nyaefni tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq pyeuf-ir-awq laer, tsawrhaq-anr nyaef-ir tsawrhaq pyeuf-ir-awq laer, tsawrhaq-anr bae-euq nyaef-ir tsawrhaq pyeuf-ir-awq laer, aqjeq Miqyaer jawr paw nyaef khof laf-euq tsawrhaq bipyeuf-ir-euq. Saqlaq deuq-or, maeq-eu maqngeur. Miqyaer gar mr zaq deuq-or, iqnan mrluf-eu deuq-anr bae nmr-aq ghaq za mir-a. Saqlaq maqgeuf-ir Miqyaer-euq garkawv sarkir maqpyeuf ni ghawq-ir ma laer, maqpar geuf ma laer noeqtaq-euq deuq-or, nawq-anr aqjox-aer kur-euq la? Nawq-anr aqjox kur laq? Miqyaer, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu jawr-eu deuq-or, nawr khoerngae aqjox shaq-awr nae Miqyaer jawrgar janlar le laer yawmuiq paq-aer sharnoeq hawsher. Iqnan keuvlar ngae-aq, aqjeq nga iqnan keuvlar ngae-aq, nawr Miqyaer-anr bae byaerdzae-eu laer ghae ler laq? Ngaqshaq byaerdzae-eu lof-aer byaerdzae-aq tiqjeq maqngeur yar. Aerkhawf Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Kali aqha nyaf-anr bae gar tiqjeq parbi naeq-eu khoer-aq, tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer, tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma. Iqnan nawq-anr zmq-awr tiqghaq nav-anr bae kakhof-ir-eu tsawrhaq bigeuf-eu laer kur-euq mir-a laf laer nawr sharnoeq hawsher ma. Heushir nan, teumirnae iqnan de, Miqyaer saqlaq lor deuq lof-aer ngaq-anr bae maqzmq lawr hawrkhawf, uqduq tanqnymr huiqdui dui gar, aqcawq lof-aer davler-awr nae, pirtiq peuq maqjanr nya, khoerjeq-eu jeq dzawrgor-eu baqda mirnae, dawqteuv dzawrjir, aqjeq nga pavlinya to dzawrjir jeq, aryamq khoer ngar maqza-euq lawr khawf ngaq-anr nuikhanr shir-eu tiqjeq nar, aqjeq nga laer ngeur nar, Miqyaer khawfni ngaq-anr heu tiv-ir bijawr naeqlaf-awr, uqduq tanqnymr tiqsiq jav nga. Ngar lekeuv-awr nae sheuqghae-eu kavmaqkav maqya geuf-eu lawr hawrkhawf, ngaq-anr yapyawr ya-eu tiqghaq laer pafdar naeqlaf nar, yapyawr yaf gar nuikhanr shir-awr nae, yapyawr yaf bur-awr nae, uqduq tanqnymr oe-eu deuq, arlawq, aqjeq nga, burcoeqni jav gar yamawr-eu khoer yageuf lawr hawrkhawf, Miqyaer nawq-anr bae gardanr tiqdanr bi tsoeqler-eu tsawrhaq pyeuf. Kavir yabaf taq-awr aqjeq nga, uqduq tanqnymr aqjeq pyeuflar aqjeq dovlar ngae khawfni, nawr cawba-euq tiq ghaq yageuf-eu nar, nawr khoergawr nuikhanr yashir-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir dov tiq ghaq nar, nawmaf-euq saqlaq lof-aer maqmaeq nya-eu mirnae ngaq-anr tiqjeq mr maqdov lar nya-eu ghawqmya ghaq. Tov-aer mar-iq, ngaq-euq mawrdo sanqbof dzaw haw ma laf nar, sanqbof dzaw haw ma. Aerkhawfni aqcawq lof-aer aqghur zaza-aer pawv saf-anr mawv saf-anr mawv hoq, ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก laer maqza haw-aq nga. Maqza haw-aq. Aerlawq-awr khawfni, iqnan Miqyaer ngaq-anr bae bifnaeq laf-euq gar khoer hmq-anr bae ngar nyaeftaeq mr ngae tiqjawr, Miqyaer heunavni mrnya khawf ghaq taef-a laer, Miqyaer heugar ngaq-anr aernaeq laf-a. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae iqnan ngar tov-aer mar-iq, ngaq-anr jeq-aer ngaq-anr bae dawrteuv bi geufnaeq laf lawr Miqyaer-or, ngar mrmr daefdav ma. Maqngeur-a. Nawq-anr aqgeu tiv-anr bijawr naeqlaf-euq lawr hawrkhawf, nawr khoer tiv-anr jawr nyani ya laejae-a laer aernaeq mawfnya. Ngaq-euq tiqzir lafkhoer-aq, ngar parma-aer maqtanr taq-a. Saqlaq lor pyeufler-awr nae ngar shir ma laer maqtanr taq. Aerlawq-awr khawfni, Miqyaer-euq gar tiqjeq gardanr tsoeqler-awr nae ngar yashir-eu nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq dovle taef-a laer noeq mir-a-iq. Ghawqmya ghaq gardanr tsoeq taef-a nymr khawfni, 16, 20 ghaq, 25 ghaq laer, 30, 40 ghaq, 50 ghaq laer hawlar mae. Iqnan ngar armyav ghaq hawlar nar, khoermyav ghaq-anr bae gardanr tsoeq nar, ngar gardanr tsoeq nga laer siqlar nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr kur ngae, Miqyaer aqdui-anr kur ngae, aqyawf-euq gharduq bidaef-eu, aqyawf-euq gharduq sarkir bipyeuf-eu laer kur-euq ngar-iq, nawr aqjeq mr le, nawr aqjeq mr le, nawr aqjeq mr le, ngaq-anr bae taq aerkhof. Saqlaq-or, ngar heujeq mr ma, ngaq-anr bae taq tov khof naeqlaf. Nawq-euq uqduq tanqnymr-anr bae mr ir-eu khoer, nawr aqgeu jeq-euq gardanr bi tsoeqler luf le laer, nawr nawq-anr bae narhaq, ngaq-anr taq aerkhof. Teumirnae, mrmyawq heugar kharjav-eu deuq gardanr bi tsoeqler-eu laer, arlawq, lorkeu jav nar, lorkeu dziq-awr nae, arlawq, mrmyawq zeu ir-eu, gawr gawr-eu ghaq tawqhaq ir-eu gar ir-eu, sanqbof dzaw ir-eu, lo zeur laf nar lo gardanr bi tsoeqler laer maqngeur laf. Arlawq, aqjeq haerlaf-euq nar, aqgeu jeq-ir zmq-anr paq nga laer gardanr bi tsoeqler laer maqngeur laf. De, teumirnae Miqyaer nawq-anr kur-euq khoer, Miqyaer-euq gharduq sarkir bipyeuf-eu laer kur-aq, nawr aqjeq sarkir pyeufluf de nymr, uqduq tanqnymr ya-awr nae sarkir bipyeuf ma laq? Sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-awr sarkir bipyeuf ma laq? Tiqjeq maqmr nya khawfni turlartif mrnya-awr nae, aqcawq-anr bae damq bif-awr nae, Miqyaer-euq gharduq bimaeq ir-eu gharduq nawr sarkir bipyeuf ma laq? Saqlaq maqya geuf nga laer Miqyaer gar maqmr nya maqngeur ya. Nar lafnoer ngaq noer tsof-eu heu, aqyawf noer aqyawf gar mr-eu maeqbawq gm-awr nae, ngar aer ma. Lafnoer tiq noer taef-aer, lafnoer tiq noer taef-aer Jarlif par duq baf nya mae laq? Lafnoer tiq noer taef-aer Jarlif par duq baf nya mae laq? Naeq aqjur janr nae baf. Tiq nyiq smr oeq ngaq, maeqbawq gm-awr par duq baf. Gardanr maqtsoeq ler-a laq? Nawr gardanr maqtsoeq nga laf laer aer laf, maq gardanr maqtsoeq nga. Tov-aer mar-iq, nae aqjox janr nae baf nya-e heu, aqjox janr nae baf nya. Lafma gardanr maqtsoeq nga laer aer-eu nar, teumirnae iqnan Miqyaer aqduimaf-anr bae tsuf naeqlaf-euq ngaq noer heu gardanr bitsoeq laer. Ngar lafma aqjeq-aer maqbi pyeuf naeq-a le-awr, ngar lafma maqpyeuf mirnae ngaq-anr tiqjeq maqmr nya nya laer laf. Miqyaer arlawq aqdui sarkir bi kamq gharduq, aqyawf-euq gharduq bimr gharduq. Teumirnae lafma ngaq noer aqyawf aqyawf-euq ตำแหน่ง aqyawf jav-eu mae. Nawr maqngeur nar haw lawr, lafbaeq baeq-eu heu de. Yawqha lafbaeq hmr ngae ba, aer mae yawtir-a ngae nae lafbaeq-eu gar hmq taef baeq nga laer nar-aq haw maqnga. Aqjeq mir-eu gar hmq baeq-a laer, lafbaeq-eu gar hmq baeq-eu nar teu-aq, aqyawf tsawrhaq bi tsaqtsov-euq tsawrhaq pyeuf-a de laer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq lafbaeq-eu gar hmq baeq nar tsaqtsov-euq tsawrhaq pyeuf mae laf-aer nar tiqjeq-anr nae maqhaw dov nya-eu mae. Heugar-eu hmq lafnoer hmq baeq-euq naeq-aer tafler siqlar-eu mae. Tsaqtsov-euq tsawrhaq pyeuf nga laer. Miqyaer nawq-anr tsaqtsov-eu tsawrhaq bipyeuf, nawq-anr tsaqtsov dzeur-euq mae. Yeqsur Kali nae nawq-anr bae lafbaeq nyaef baeq dzeur-euq mae. Aqjeq mirnae ngar khawf lafbaeq baeq ma laer, ngar nawq-euq zaqmiqzaq geuflar-eu ma laer, ngaq-anr tsaqtsov taq-awr nae maqdan lar-euq khoer, jircaer maqbar-euq khoer tsaqtsov taq-awr nae mawrner aqcoer har-eu laer aer mae nae laer, lafbaeq nyaef baeq-eu. Aernar jircaer bar dzeur-eu khawf ni lof-aer, heulof-aer janr nae jawr-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq nar yawsanr bawlar maqde laer aermawf. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir bidaef-euq khoer, aqjeq-euq gharduq bidaef laf laer, ngar nawq-anr narhaq ngae nawr aerkhof nya-eu ma laq, nawr nawq-anr aerkhof nya. Teumirnae aqgeu jeq yamr-awr nae Miqyaer-euq gar mr-a marmar aernar, yawqha-euq gharduq yawqha bidaef laer maqngar Miqyaer-aq, aqyawf-euq gharduq daef nar nawq-euq gharduq ur-eu mae. Nymr paq narhaq de. Miqyaer-euq gharduq khardaef-eu tsawrhaq aqyawf-euq gharduq ur-eu mae. Heugar saqlaq saqma deuq pyeuf yasiq tsawrganr dzawgawr-eu, dzawgor-eu deuq, nar heugar heujeq nga, taiq meuq-anr sanqpaq sanqma deuq tiqdeuq-aq nar, heujeq jawr nga nae อบต. พ่อหลวง laer jawr nga nae, อบต. พ่อหลวง laer gawr, นายก อบต. laer meuq-eu, นายอำเภอ laer ghawqmyani jawr nga nae, aqyawfmaf arlawq zaqlanr-euq gharduq daef-eu baqda mirnae, ประจำตำแหน่ง-eu loq laer parjav-a nar, aqyawf-euq เงินเดือน laer parjav-a nar, heugar aqjeq nga, aqyawf aqcawq-euq gharduq mrnaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq gharduq aqcawq laeqhmq taq-euq mae. Iqnan aqdui Miqyaer-euq gharduq aqdui daef-eu nar, Miqyaer aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae laer aernaeq mawf. Aqjeq mirnae, aqcawq-anr sarkir bipyeuf-eu gharduq tsawrhaq daef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr bimuiq larni daef-eu tsawrhaq yawqhar yawqha lavmuiq luf mae. Gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsawrhaq, iqnan yawqhar yawqha gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq pyeuf-ir luf mae. Ghawqmya ghaq-anr bae ja keuv paq-aer ghae mir-a. Iqnan ngaq-euq Kalizaq-euq lafkhoer khawfni ghawqmya gardanr tsoeq duidui-a. Gar tiqgar javlar-eu nar, tiq maqlof nyiq, nyiq maqlof smr, oeq ngaq khof laer bafdav jir paq-aer aqyawf taef-aer bimr paq-aer gardanr heu navni tiq tsoeq-eu tsawrhaq ni jawr-a. Gardanr tsoeq-eu tsawrhaq-eu shir nawr, tiqdanr taef-aer tsoeq-awr nae daef-awr nae shir ma laer maqya noeq ya. Armyav danr tsoeq nya lar, khoermyav danr gardanr tsoeq-awr nae shir ma laer noeq nar ghaq. Teumirnae, iqnan ngar aermawf-eu tiqjeq nar, Beqtuvluv-anr bae Sanqpaq Yeqsur Kali kur ngae, aqkar nar tsawrhaq-anr pov-ir-eu tsawrhaq bigeuf ma laer aernaeq-eu. Dawqdaq-euq sanqbof deuvma 11 yawnyir 30 lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq-euq arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr pyeuf-awr, Aqdzawq argan gan-eu jeq-aq arsiq, jeq-aq arsiq-aq shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq nga, yawtsaq yawdawr jeq-eu, yawtsaq yawdawr jeq-euq arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr pyeuf-eu mae. Teumirnae aqgeu jeq gardanr tsoeqler-eu arbawr-aq, yawmuiq paq-aer lavsav-awr nae arsiq siqle-eu khawfni, yawkuir kuir-aer yadzaq-eu, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, aqjeq nga laer ngeur nar, aqjeq nga, aqdzawq argan-euq, aqdzawq argan gan-eu jeq-aq, arsiq-aq, shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdzawq dzawq-awr argan gan-awr aerdawq maqgaq ler-awr, aqdzawq-euq aer-eu khoer aerdawq maqgaq ler-eu tsawrhaq, aerdawq maqgaq ler-eu tsawrhaq aqdzawq maqdzawq-a. Ngaq nae noeq nar de, nawmaf nae noeq nar aqjox lof har maqsiq-awr, aqdzawq har le nawr aqdzawq, aerdawq maqgaq ler mir dzawq-eu mae, aerdawq maqgaq ler mir leur-eu mae. Nar teumirnae, aqcawq lof-aer tserdanr yardanr maqdanr ler-eu lawhawr khawf, aqdui laejae-awr, aqdui laejae-awr, Miqyaer nae bizmq ma laer noeqtsaev-awr nae daef davlef kar-eu, daef davlef kar-eu. Beqtuvluv-awr-euq tsawrmyanr iqnan keuvni gardanr tsoeq-eu mae. Arlawq, teugar zaqlanr zaqdeuq ngae dzaeq, Beqtuvluv-anr bae, arlawq, aqjeq nga, sawr biftaq-awr nae, mq khoertav-euq sawr biftaq-awr nae jawr-a laer khawfni jan-eu mae. Iqnan Beqtuvluv-anr ghoe-awr nae, Kalizaq ghawqmya mur Beqtuvluv laer aer-eu teu-aq, khaqlo laer zif-eu laer aermawf. Arlawq, teumirnae Beqtuvluv-or laer, ngar Kalizaq khaqlo-euq khoertav gawrdav ma laer, arlawq, Beqtuvluv ghoe-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjeq mrluf-eu, nawr aqjeq janrluf le-a. Nawq-euq mrjeq mrkawv byaerdzae jir-awr nae, iqnan Miqyaer-euq gharduq daeflar-awq laer kurcawq-eu mae. Miqyaer-euq gharduq daeflar-awq. Gardanr tsoeq-eu tsawrhaq bipyeuf lar-awq. Nawq-euq irkanr-eu lafkhoer kharjav-eu jeq gardanr tsoeq, gardanr bitsoeq-eu laer nawr yur urlaf-euq lof-aer, Miqyaer nae khar kurkhof-eu tsawrhaq sarkir bipyeuf-eu laer Miqyaer kurkhof naeqlaf-euq mae. Teumirnae nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir Miqyaer sarkir bipyeuf ma laq laer heulof-aer ghaq bimawf nya. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, nawr daef-eu aqcawq-euq gharduq gardanr bitsoeq ma laq? Maqngeur nar aqcawq nawq-euq gharduq gardanr bitsoeq laer nawr daef-eu ler laq? Yawmuiq paq sharnoeq, muiq paq sharnoeq. Teumirnae iqnan ghaq bimawf-eu tiqjeq nar, ngaq-euq daefluf-eu heu-aq, ngaq-euq mawrdo maqngeur-eu lof-aer daefnya-eu tsawrhaq-anr bae Miqyaer nuikhanr shir-eu. Ngaq-euq mawrdo lawnmr-aq, iqnan ngar Miqyaer gar maqmr ni, ngaq-euq nymrjir lafkhoer aqjox dzaqdzaq dawrdawr jav-ar nga, ngar taef pov-euq lawnmr-aq, iqnan ngar heu tiv miq-a jawr-a laer ngar ghovshaw lar mir-a. Aerkhawf ni, Miqyaer ngaq paeq nymrjir lafkhoer cu-eu khoer, nawq-euq nymrjir lafkhoer cu-eu lof-aer maqcu naeqlaf. Ngaq paeq nymrjir ya cu paq-aer ghae lof-aer cu naeqlaf. Teumirnae maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq gaq-eu jeq Miqyaer-euq gaq-eu jeq bipyeuf-awr, nawr daefjeq daefkawv khoer Miqyaer-euq sarkir bipyeuf lar mawf nya. Miqyaer-euq sarkir bipyeuf lar mawf nya laer, heulof-aer ghaq bimawf nya. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle taef-a. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq sarkir bigeuf-eu laer Miqyaer kurdov-eu mirnae, iqnan heugar narhaq lar yawqghaq navluf yaqmuiq dzawrsar dov-awr, nar-eu gawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq dawqtawvluf bibuq-ir jir-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer tav bi can davlef ma. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq Kali tsawrmyanr ghoe-awr nawmaf-anr guiqlanq shar caw ma de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan ngamaf dawq tiqkawv lof-aer nawq-euq sarkir yapyeuf-eu gharduq, nawq-euq dawq dzawrdzawr naeq-eu gharduq nawr ngamaf-anr kur-euq lof-aer, iqnan ngamaf Aqkaq-euq dawq nae ngamaf Aqkaq-euq zaqdeuq, Aqda-or, nawq-anr ya jaceuq-eu nuikhanr shir duidui nya. Miqyaer nawr ngamaf-anr kur ngae nawq-euq sarkir bipyeuf ma laer kur-euq lof-aer, ngaqha uqduq tanqnymr-eu lafkhoer aqjeq gardanr tsoeqler-eu, ngaqha nae mr ya shar ya laf-euq pyurshuir myawqganq ngaqha zmq-aer tiqjawr, nawq-euq sarkir bidov larni gharduq, nawq-euq yawmuiq jeq bidov larni gharduq ngamaf mrpaq sharkawv ghawqmya jeq jav-eu mae. Aqda-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Ngaqha daefzir haq aqyawf nan aqyawf, aqyawf jawr aqyawf nawq-euq lafkhoer yawdaef yadaef heulof-aer laqkhaq caer-eu jeq maqpar jav mae. Aqda-or, nar teumirnae mirtsaq khoertav garma ghawqmya kanr danr-eu mae. Aerlawq hawrkhawf ni muiqdui dui-aq nawq-euq garma lafkhoer tiqkanr jav-eu taef mae. Teumirnae iqnan ngamaf daef-eu gardanr tsoeq-eu zaqmiq zaqyo deuq bipyeuf naeqlaf. Aqcawq-anr ngaeqcawq ir ngae yawmuiq paq-aer ngaeqcawq-awr, aqcawq-anr maeq ir ngae yawmuiq paq-aer maeq nya-awr, aqcawq gharduq daef ngae yawmuiq paq-aer daef nya-awr nae, iqnan aqcawq yawqha-euq gharduq bidaef de laer noeq-eu navmaqtser, ngaqha aqcawq-euq gharduq daef ma laer noeq-eu nuinoeq khoer ngamaf-anr dawq ur naeqlaf. Guiqlanq huiqma laer yawqghaq navluf khoertav laf-aer sof jan-awr nae guiqlanq shartaf-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae laer ngaqha nuijan ur lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Nyaetaf jawr-anr bae par dzoer taef arlawq. Ghoeqlaf-anr bae urlar-awr nae ngaq naeq-aer dzoer nya mae de arlawq. Ghoeqlaf nar, per laer byanlar nar urlar-euq ma. Nar heugar nae nar ghaqnaq tiqkhaeq naq-awr nae tserlaf-awr nae arlawq Kalizaq naeq-aer khawf maqaer, aernar heugar ghae ghaq nar heugar lafnyir paw khawf ni guiqlanq shar-eu jeq tiqdeuq par janr taq-euq mae arlawq. Nar teumirnae jawrnan ngae nan nar โปรแกรม tiqbyan tiqlof javluf ma arlawq. Heu-aq Miqyaer bizmq-eu laer ma de arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf urlar-euq yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer guiqlanq keuvkeuv-aer Miqyaer-euq laqkhaq caer nuikhanr shir-eu jeq nawq-euq nymrjir lafkhoer keuvle taef-a arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma laer heulof-aer dawqcawq puq-awr nae arsaq saq ma de. Guiqlanq huiqma de Miqyaer bosav.